Saremoyo ede aku. Bu senenin en iyi mimi öncelikle. Eurovision 2026'nın başlamasına neredeyse bir hafta kaldı. Resmi sahnenin açılışı Avusturya Devlet Başkanı tarafından yapıldı. Sahne beklenenden çok daha küçük olduğu için daha şimdiden tartışmaların odağı. Bu arada bu sene biz de Viyana'da Eurovision'u canlı canlı takip edeceğiz. İnanılmaz heyecanlıyım. Bol bol videolar gelecek, uzun videolar da çekeceğim, sakin olun. Ama anlık ve günlük olarak Eurovision maceramı takip etmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu gibi videoların devamı için katıl üyelikleri ve süper teşekkürlerle kanalımı desteklerseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype etmeyi de unutmayın lütfen. Gündem yine yoğun ve karışık. İsrail boykotları devam ediyor. Biliyorsunuz bu sene yaşanan olayların ardından İspanya, Hollanda, İrlanda, Slovenya ve İzlanda yarışmadan çekilme kararı almıştı. İspanya, İrlanda ve Slovenya yayıncı kuruluşları Eurovision 2026'yı yayınlamama kararı aldı. Hatta Slovenya yayıncı kuruluşu Eurovision yerine o hafta Filistin'le ilgili belgeseller yayınlayacağını açıkladı. Slovenya yayıncı kuruluşunun müdürü Natalia Gorshak, 2022 Eurovision'u Ukrayna kazanmamalıydı. Şarkı politik değildi belki ama sembolikti. Kazanan Birleşik Krallık olmalıydı. EBU ile bu durumu görüştük. Ve aslında Eurovision için ilk endişelerimiz 2016'da başlamıştı. Ukrayna'nın Rusya'ya karşı yarışmayı kazanmasının ardından EBU'ya bir dilekçe göndermiştik açıklamasını yaptı. Öte yandan boykot sebebiyle yarışmadan çekilen İzlanda yayın boykotu ile ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Eurovision 2026 bu sene ilk kez Amerika'da YouTube ve Peacock üzerinden canlı yayınlanacak. Bu da oldukça manidar tabi. Bu arada Danimarka'nın İsrail etiketi olayı neydi ya? Tam bir saçmalık. Olayı bilmeyenler için hemen özetleyeyim. Danimarka temsilcisi Soran Instagram'da bir story paylaştı. Paylaştığı fotoğrafta İsrail bağlantılı semboller taşıyan bir bilgisayar vardı. Görsel internette hızlıca yayılınca Soran paylaşımını kaldırdı. Bir süre sonra ise bilgisayar bana ait değildi. Benim birçok farklı kesimden bir sürü arkadaşım var. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum şeklinde bir açıklama yaptı. Bu açıklaması durumu toparlamak yerine daha da kötü hale getirdi. Birçok fan Soran'ı ikiyüzlülükle suçladı. Yunanistan temsilcisi Akilas'a da bir basın toplantısı esnasında Eurovision 2026'ya İsrail'in katılımı ile ilgili bir soru soruldu. Akilas cevap vermeye başladı ancak menajeri cevabı engelleyerek sonraki soru dedi. San Marino temsilcilerinden Boy George ise enteresan bir açıklama yaptı. Şu anda İsrail'den nefret etmek çok moda. Ama ben her zaman şunu söyledim. Moda zayıflar içindir. Stil ise cesur ve güçlü olanlara aittir. Bu ne saçma sapan bir açıklama. Valla ben anlam veremedim. Anlayan beri gelsin. Çıkan haberlere göre yaklaşık 1100'e yakın sanatçı İsrail yarışmadan men edilmediği takdirde Eurovision 2026'yı boykot çağrısı yaptı. Buna karşın EBU son yıllarda en çok ilgi gösterilen Eurovision oluyor. Özellikle İspanya, Hollanda, İzlanda, İrlanda ve Slovenya'dan binlerce fanın Viyana'ya gitmesi bekleniyor şeklinde bir açıklama yaptı. Ayrıca EBU'nun açıkladığı resmi verilere göre bu sene yarışmaya en fazla bilet alan ülkelerin listesi ise şöyle. Lakin ESC Halley'in haberine göre uzun yıllardan sonra ilk defa yarışmaya sadece bir hafta kala hala bilet satışı devam ediyor. Tüm bu destekleyici ve yandaş açıklamaların yanı sıra Finlandiya ve İsveç bildiğiniz üzere İsrail'e karşı olan tutumlarını açık bir şekilde dile getirmişlerdi. Eurovision 2025'in Polonya temsilcisi Justina ise Polonya'dan gelen ulusal final konuk sanatçı davetini ve Almanya'dan gelen jürilik davetini reddettim. Gerekli adımlar atılana kadar Eurovision ile bir ilgim olmayacak açıklamasını yaptı. Justina'nın yanında 2017 Eurovision birincisi Salvador Sobral da benzer sebeplerden dolayı EBU'dan gelen daveti reddetti. 2 kere Eurovision'a katılan ve ikisinde de 3. olan, tabiri caizse üçüncülükle lanetlenen Sergey Lazarev'in dur yere açıklamasını gördünüz mü? Eurovision tek günlük, size başarı kazandırmayan bir yarışma. Sadece birkaç sanatçının sağlam bir kariyeri olmuştur. Loreen bile 2 kez kazanmasına rağmen İngiltere ya da Amerika'da sağlam bir başarı elde edemedi. Yani tamam. Ama ne alaka? İsrail delegasyonu ise Finlandiya'nın yarışmayı kazanmasından korktuklarına dair bir açıklama yaptı. Bunun sebebi Finlandiya'nın İsrail karşıtı olması ve olası bir ev sahipliği durumunda İsrail'i ülkeye kabul etmeme ihtimalleri. Bazı Eurofanlar ise Vote for Finland adında bir hareket başlattı. Hadi inşallah. İsrail haberleri bu kadar yeter bence. Ülkelerin ilk sahne provaları ise bugün itibariyle tamamlandı. Finlandiya, Yunanistan gibi ülkeler sahne kurulumunu genel çerçevede aynı tutarken Hırvatistan, Bulgaristan ve Lüksemburg gibi ülkeler sahnelemede büyük değişikliklere gittiler. Gürcistan
Gürcistan temsilcisi Bizi Kebe, Junior Eurovision birinciliğini kazandıkları Bız şarkısına atıfla sarı siyah arı kostümüne benzer görünüşleriyle sahnede olacaklar. Lelek grubundan bir kişinin beyaz kostümüyle sahnede uçacağına dair dedikodular konuşuluyor. Karadağ temsilcisi Tamara'nın kostümü aynı şarkısı gibi çok iddialı. Siyah dik yakalı kostümüyle sahnede çok iddialı duruyor. Bu senenin muhtemel birincisi Finlandiya, sahnesini birebir aynı tutan ülkelerden biri. Kostümlerinde ufak değişiklikler var sadece. Yunanistan sahnesinin sonunda ise büyük bir sürpriz olduğu konuşuluyor. Provalarla ilgili daha detaylı bilgilere Focus Eurovision'un Focus Turkey Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Bu sene ara şovlarda yine birçok tanıdık yüz göreceğiz. Birinci yarı final açılış gösterisi, Eurovision şarkı yarışmasının 70 yıllık tarihinin fonunda geçen bir çiftin hikayesini anlatan 70 yıllık aşk filmiyle başlıyor. Bayağı güzel bu arada, spoiler gibi olmasın ama. Ardından 70 kişilik koro, Eurovision'un en popüler şarkılarından biri olan ve ilk olarak Viyana'nın 1967'deki ev sahipliğinde seslendirilen L'Amour Blue şarkısıyla sahne alıyor. Ara bölümde yani oylama esnasında sunucular Avusturya ve Avustralya arasındaki farkı anlatan neşeli bir müzikal olan Kanguru'yu seslendiriyorlar. Onlara 2025 Eurovision'da Avustralya'yı temsil eden Gojo eşlik ediyor. İkinci yarı final gecesi açılış gösterisi JJ'in Eurovision 2025'i kazanan Wasted Love şarkısıyla başlıyor. Ancak performans tam olarak beklendiği gibi gitmiyor. Bazı ufak sürprizler var. Ara sırasında JJ yeni şarkısını seslendirmek üzere sahneye geri dönüyor. Büyük final gecesi ise açılış gösterisi, JJ'in 2025'teki gösterisinden kalma Kağıt Tekne'nin İsviçre'den Viyana'ya yolculuğunu konu alan bir hikayeyle başlıyor. Açılış gösterisi olan gecenin kraliçesinde JJ, 40'tan fazla dansçı ve akrobatla birlikte Mozart'tan esinlenilen unsurları kendi müziğiyle harmanlayarak bir gösteri yapıyor. Bu gösteri sırasında ise 25 finalist tanıtılıyor. Oylama esnasında ise 3 ara şov düzenlenecek. Celebration programında Eurovision tarihinin ikonik şarkıları seslendirilecek. Ardından Paro Stiller sahne alacak. Ardından Cesar Simpson, Viyana şarkısının bir versiyonunu seslendirecek ve daha sonra sonuçlar açıklanacak. ORF Viyana Radyo Senfoni Orkestrası'nın da sahnede yer alacağı konuşuluyor. Ek olarak 2009 birincisi Alexander Rybak, 2006 birincisi Lordi, 2004 birincisi Ruslana, 2007 ikincisi Verka Serduchka, 2017 ikincisi Christian Kostov, 2015 üçüncüsü Il Volo, 2025 Finlandiya temsilcisi Erika Wikman ve 2025 Malta temsilcisi Mirjana Konte'nin de bu sene sahne alacak isimler arasında olduğu konuşuluyor. Eurovision haftası Viyana'da gerçekleşecek etkinliklerden en çok dikkat çekenlerinden biri ise Euro Club. Haftanın 6 günü gerçekleşecek olan bu etkinlikte Eurovision 2026 katılımcılarının yanı sıra eski Eurovision katılımcıları da sahne alacak. Eurovision'a son bir hafta kalmışken şu ana kadar en çok dinlenen şarkılara da bir göz atalım istiyorum. Spotify'da şu ana kadar en çok dinlenen şarkı İtalya'dan Per Sempre Si, 24 milyon dinlenmesi var Spotify üzerinde. İkinci sırada İsveç'ten Felicia var My System ile. O da 17 milyon dinlenmiş. Aradaki fark bayağı fazla bu arada bence. Üçüncü sırada ise bu senenin muhtemel birincisi diye konuştuğumuz Licken Hayton var. Finlandiya, Linta Lampenius ve Pete Parkkonen. Bu şarkıda 11 milyon dinlenmiş. Dördüncü sırada Danimarka var. Soren'den Forvigaryam. Bu şarkı 5 milyon dinlenmiş. Yine arada büyük bir fark var. İlk üçün dinlenmeleriyle geri kalan sıralamalar arasında ciddi bir fark var öncelikle. 5. sırada ise Kıbrıs'tan Antigone var. Calla ise bu şarkıda 5 milyon dinlenmiş yine. YouTube'daki en çok dinlenmeler ise şu şekilde. 1. sırada Kıbrıs'tan Calla var. Antigone 5 milyon kere izlenmiş. 2. sırada Finlandiya'dan Licken Hayton. Bu şarkıda ve video klip 3 milyon kere izlenmiş. 3. sırada İsrail'den Michelle var. Bu da 3 milyon izlenmiş. 4. sırada Forvigaryam Soren'den 2 milyon. 5. ve 6. sırada Ferto var. 5. sıradaki Official Music Video ve 6. sıradaki ise National Final Performance. Bunlar da 2'şer milyon izlenmiş. Benim burada dikkatinizi çekmek istediğim Malta. Bakın burada 2 tane 2 milyon Malta var. Hani Regard'ın falan üstüne çıkmış. Bu niye diye düşünebilirsiniz. Ben son 24 saatteki Malta'yı size göstermek istiyorum. Bakın normalde günde böyle işte 1000 falan izlenmiş. İşte 1500, 1000 falan. 2000 olmuyor. Sonra arkadaşlar ayın bakın 29'unda geldik. 30'unda bir anda 19.000 izlenmiş. Okey, hadi bakalım. Ayın ikisinde 500.000 izlenmiş.
500 bin. Keza bu da aynı şekilde 500 bine yakın. Ne olduğunu, niye böyle olduğunu size söyleyeyim. Malta arkadaşlar reklam basmış videolarına. Yani o kadar az izlenmiş ve dinlenmiş ki hani dengelensin diye reklam basmışlar ve yani bunu görebiliyoruz. Yani bu gizli kalabilecek bir şey değildi. Niye böyle yaptılar anlamadım. Çok komik bence. Sonuç olarak bir de totale bakmak isterim. YouTube ve Spotify toplamında en çok dinlenen şarkı İtalya Per Sempre Sì Sal Da Vinci. 27 milyon kere dinlenmiş bu şarkı. İkinci sırada Felicia var İsveç'ten My System ile 19 milyon izlenmiş ve dinlenmiş. Üçüncü sırada ise Finlandiya var Liken Hayton ile 14 milyon, neredeyse 15 milyon izlenmesi ve dinlenmesi var. Dördüncü sırada Calla, beşinci sırada Ferto onu takip ediyor. Son olarak bir de bahislerdeki durumlara bakalım. Bahislerde Finlandiya hala ilk sırada. Yarışmayı kim kazanır üzerine bu bahisler. İkinci sırada Yunanistan. İyi bir yükseliş yapmış. Yunanistan burada değildi diye hatırlıyorum son baktığımızda. Üçüncü sırada Danimarka var. Dördüncü sırada Avustralya var. Beşinci sırada Fransa var. Okey, yani Finlandiya hala bayrağı elinde taşıyor ama Yunanistan'ın bu yükselişi gerçekten şaşırttı beni. Bir önceki videoda top 5 listesini daha mantıklı bulmuştuk. O yüzden bir de top 5'e bakalım istiyorum ben. Top 5'te Finlandiya, Yunanistan, Danimarka, Avustralya ve Fransa olacağı... Fransa yalnız... Fransa olacağı öngörülüyor. Ben İsrail'le top 5'te olacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden pek gerçekçi değil bence bu sonuçlar. Keza Kıbrıs mesela çok aşağılarda kalmış. Kıbrıs'ın ya da İsveç'in çok daha yukarıda olacağını düşünüyorum. Romanya keza çok iyi ama okey, yani ilk onda gibi görünüyor şu an. Son olarak da Top 10'e bakalım. Finlandiya, İsrail, yani çok daha gerçekçi bir liste. Yunanistan, Danimarka, Fransa, Avustralya, Ukrayna, İsveç, İtalya, Romanya. Çok okey ve çok gerçekçi bir sıralama bence bu. Dinlenmeleri de göz önüne aldığımızda yaklaşık olarak böyle bir sonuç alabiliriz. Bir tek Ukrayna, yani neyse. Ama şu anda son bahisler bu şekilde. Sonraki videoda sizin için ufak bir sürprizim var. Bunun duyurusunu yaptım. Bir sonraki videoda gelecek. Yeni videoları ve güncellemeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype etmeyi unutmayın. Ayrıca katıl üyelikleri ve süper teşekkürlerle kanalımı desteklerseniz çok mutlu olurum. Eurovision haftasında Viyana'da neler yaptığımı kaçırmamak için de sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.